Lu yang salah mulu. Dia bareng sama saya. Saya mau dengerin mau Lah, kagak. iya, tapi omongan dia gua yang paham. Ya makanya biar Bapak jangan ngomong mulu. Biar nih Ibu denger, ngomong. Urusan gua Bapak nggak denger. Kelar. Dia malah ribut. Susah diatur nih. Lo yang susah diatur. Ente bang. Lah emang temen lu. Oh, pedes bang. Mau. Minum. Iya minum tadi pedas. Enggak, dia salah duit. Pelunasan. Tadi pedas tuh Pak. Putih. Air putih. Loh, kalau Kagak. Nah, saksi ya. Udah minum. Saksi ya. Iya, Saksi ya. putih. Lu kasihan lu kepedesan lu. Apa mau? Cuka segelas. Oh. Mau. Asinan mau. Asem. Ya mau lu mah. Kagak. Demi apa lu? Kagak, nggak sengaja. Konslet brother. Ah lu mah. Api, api. Api. Kagak lu ah. Parah lu. Kagak. Dah, kita lanjutkan lagi. Jadi begini, Jadi kayak gimana Ratna. kamu Ratna? Kalau kamu mau sama dia, ini kan buat masa depan kamu juga. Bagaimana se? Bagaimana? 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 Gimana? Sama anak bagaimana? Yaudah deh kalau misalkan ini memang yang terbaik. Iya. Jadi kamu mau jalan sama aku? Ajak jalan langsung ngikuk sama dia. Ngikuk apaan lagi mau? Jidat, pipi, sama yang lain-lainnya. Ya udah. Jalan sama aku. Ya lu tunjukin dong apa yang bikin dia yakin sama lu. Lu rayu dia kek apa Aku udah kek. ngerayu dia, kamu. Jangan nyedot gitu dong. Ngomong Emang langsung aja. Dia orang kaya, Min. Iya, lu mau ngomong aja lu. Biasa aja. Biasa aja dong. Dia walaupun dia ini Min orang kaya, Min. Heeh. Walaupun penampilan luar bibirnya kesannya geli gitu. Dia ini habis makan, cuci mulutnya di steam mobil. Cuci mulut di steam mobil mau ngapain coba? Gua kasih tahu lu. Dari tadi kali gue belain lu kali. Iya. Sumpah. Ini ada orang di mari. Iya pacarnya ngatain lu. Tahu, ini kan pacarnya dia, Pak. Kamu adalah menteri. Raja. Raja. Raja adalah pembeli. Pembeli adalah raja. Pembeli adalah raja, Bang. Iya, kalau tamu menteri. Kamu raja. Kamu adalah raja. Tapi kan dia pacarnya. Ngapain Iya. duduk di tengah-tengah. Pak ini pasti urusan anak-anak kan? Iya, iya. Untuk mempermudah saya bawa kasetonya langsung. Kan tadi bilangnya ke saya. Meng, ntar lu ngomong ya, itu bawa kaset tuh. Kok dia yang bawain? Kenapa? Aku nggak main ah. Pak tadi saya gini Pak. Aku nggak main ah. Aku nggak main. Kelamaan. Ini. Ayo dong Gali, tunjukin kejantanan kamu. Ya! Lawak, lawak, lawak. Gali. Saya udah nggak bakal ngasih Gali hubungan dengan anak saya, Yang Bu. gue bilang tadi. Bukan lu, Gali. Kenapa? Lu ribut sama gua lu. Udah kayak preman kamu rambutan. Udah ini hari baik. Jadi- Kita ngumpul. Gali. Jadi saya ini datang ke sono. Kesini dong. Kesini. Saya kan di rumah tadi. Iya dari sono ke sini. Bukan Ke dari sono sini. dong, maksudnya di Gua rumah nyesel bapak. nunjuk juru bicara dia. Bang. Lagian Galih ngasihnya ke dia. Lu kan dari sono datang ke sini. Iya, tadi saya ngomong di rumah. Iya. Saya akan mengantar Galih ke sono. Ya, di rumah bapak. Ya di sini. Ya ke sini, bukan ke sono. La ilaha illallah. Bapak gimana sih? Mau nggak jadi diurusin ya urusannya? Jadi diurusin. Gue yang bener jadi gue yang salah. Nah, nih ibu guru les mau ngomong silakan ibu. Iya. Saya nggak setuju, Bu. Dengerin dulu dong, Pak. Eh, eh, Aduh ini berantem mulu berdua. Sini dong, udah duduk sini, duduk sini. eh. Rontok Ayo punggung udah. gua. Lu kayak Superman lu buka baju mulu. Superman tartar buka, tartar buka. Jadi Gimana, gini Bu? loh, Gimana, Bu? Pak. Harus lihat Nih dong. dengerin, ntar salah lagi. Nih Ini kan dengerin. lagi dengerin. Enggak nih bapaknya nih orangnya suka salah mulu. Lu yang dengerin. Lu Eh. yang salah mulu. Dia bareng sama saya. Saya mau dengerin mau Lah kagak. iya tapi omongan dia gue yang paham. Ya makanya biar bapak jangan ngomong mulu. Biar nih ibu denger. Eh ngomong. Urusan gua Bapak nggak denger. kelar. Dia malah Eh, ribut. susah diatur nih. Lo yang susah diatur. Ente bang. Lah emang temen lu. Udah nahan-nahan dari tadi nih, gua tahan-tahan. Sabar Kak Seto. Kak Seto, sabar, dong. Eh, lo minta tolong gue suruh datang. Lo minta tolong sama gue. Suruh datang bagian ngomong. Minta tolong Sekarang sama gue tolong. omongin, lu marah-marah aja. Lu nya ngaco, Meng. Ah, plastik nugget. Ya, jangan kelihatan. Ya kelihatan. Kelihatan dari luar. Kelihatan dari luar. Pak, mau beli premik di mana ya? Membakar diri. Nggak kelihatan. Orang kayak sombong. Kenapa? Kenapa Habis emang? makan abonnya tinggal sini. Kumis. Itu kumis. Tuh. Jadi ibu menurut ibu gimana bu? Kalau saya sih tetap nggak setuju. Bapak dia tuh ya, kamu punya ini kan kios toko buku kan? Nah Iya, itu Bu. buat bantu ya pelajar-pelajar yang kurang mampu. Proses kono. Astagfirullahaladzim. Pak dengerin dong Pak. Dengerin Pak. Dengerin. La ilaha illallah. Dia Udah dengan kiamat Nggak. nih hari deh. Nggak, udah deh, Ben. Udah deh, dia di sini biarin. Gue pegangan aja. Di busway. Lagi di bus. Lu turunnya dekat. Emang dekat turunnya. Dia turun Mampang. Oh, kalau kamu? Dia turun Duku Atas. Kalau kamu? Apa? Saya turun Bro. Ya. Penyakit itu penyakit. Lu belum pernah digigit toke? Kenapa emang? Bu, keluarin Bu. Di dalam ya. Di dalam ya, di dalam. Berarti saya ngobrol sama ibu lagi tenang-tenang bunyi tok kayak itu dari situ. Dari gua aja tuh ya. Dari gua aja ya. Jadi orang Gal ini baik. Baik. Jadi dia punya Terus kios juga juara buku. kelas terus. Jadi begini, begitu Pak. Ya iya iya. Iya jangan Jadi ngomong soal uang gitu kan. Iya, Bapak hanya mandang materi aja. Ya begitu ibu jelasin. Saya betul ya. cinta tulus sama Ratna. Siap, Dali. Saya setuju. Nah ini balap ini Pak. Tolong nih. Balap gak tuh? Gali, sini. Ya, Om. Duduk. Bodoh. Ratna, silakan sama Gali. Iya Om. Nggak usah kayak dibuka. Awas. Lu ngapain? Katanya Ratna sama Gali. Lu bukan Ratna. Ratna sama Siapa? Gali. Lu rampe es. Ratna di sini. Pak Soto dapur. Mawur dong. Jadi Bapak temannya Rossi. Rossi. Ini tiap tikungan dengkulnya keseret. Pak. Nggak bisa dong Pak. Saya harus sama dia, Bapak jangan kayak gitu dong. loh, ini hak saya. Bapak kayak Raya bukan kayak gitu. Ya Pak ya. Emang Bapak kayak gitu. Ya jadi pada dasarnya Iya. lu jangan nyampur dulu. Ini, beres-beres nih urusan. Ntar gue ngomong pada dasarnya ada aja lagi yang lu kata. Ngomong terus. Ini juga. Silakan, silakan. Orang suruh berhenti dia ngoceh. Saya boleh setuju nih. Ratna. Ngambek, ngambek, lapar, ah. Males kalau lagi gini. Males. Gak usah gitu lah. Ayah. Apaan? Ini anaknya yang keberapa? Hah? Anak yang keberapa? Gua nggak berasa punya anak lagi. Anak yang keberapa? Anaknya kali ah. Anaknya. Kamu siapa? Ingat-ingat lah. Kayaknya harmonis banget berdua. Kamu Wah. siapa? Macet itu, Pak. Harmoni. Harmoni. Lu.